Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Доьналлин орденца совгӀат дина республикерчу Курчалойн кӀоштан полицин декъан куьйгалхочунна Агуев Рустамна. И Оьрсийчоьнан МВД-н дакъа 2022 шеран зазадоккху баттахь дуьйна адамийн бакъонаш хьешарна Американ санкцийн тептаршкахь ду. Кавказ.Реалии сайтан хаамашца, Агуев ша дакъалаьцна ву Нохчийчохь бахархошна тӀехь таӀзар деш. Агуев Рустам Нохчийчуьра Курчалойн кӀоштан полицин декъе куьйгалле хӀоьттира 2018-чу шарахь. Оцу даржехь цо хийцира шен ваша ИсмаӀил. Республикехь Агуев Рустам гӀараваьлла лаьттачаьрца профилактикан къамелаш олу барамаш лелорца. Цо юьхь йохура бакъонаш йоцчу машен лелийначийн, психотропан ю боху цхьа молханаш лелорна, ур-атталла социал машанашкахь латкъам барна. 2022 шеран чиллан баттахь Агуевс коьртеш дахар хьийхира оппозицихой болчу вежарий ЯнгулбаевгӀеран доьзалерчу нехан. Цул тӀаьхьа оцу бахьанца даьккхира Америко Курчалойн кӀоштан МВД-н дакъа санкцийн тептаре. Оьрсийчоь буьззинчу барамехь Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа Агуев масех а хаза вахара оккупацехь долчу латтанаш тӀе. Цигахь иза цхьаьнакхийтира кадыровхошца, дӀалаьцначу ярташкара бахархошца. Цул сов Агуевс тӀедиллира Нохчийчохь зуда ялочохь ирхгерза кхуьйсу бахархой тӀаме хьийсабе аьлла. Иштта критика йора цо махкахошна Оьрсийчоьно болийначу тӀамехь дакъалаца ца лаарна. 2022 шеран лахьан баттахь АгуевгӀеран вежарийн нана Путинца цхьаьнакхета Кремле кхайкхира. Цигахь и Путин тешо гӀертара, Кадыровхошна мел оьшург латтош ду бохуш. Шен кхин цхьа кӀант тӀаме хьажо кийча ю ша, элира цо. У меня ещё один дома сын. Если надо будет поехать, и третьего отправлю. 2022 шеран мангал баттахь Агуев Рустам, Запад-Ахмат батальонан буьйралла деш волу цуьнан ваша ИсмаӀил Белгородан кӀошта хьажийра, иза диверси тӀелатарш деш болчарах ларъярхьама. Цул тӀаьхьа бутт баьлча цига дехьабевлира Украинехь тӀом бен маьрша Ичкери агӀончаш. Лахара а Оьрсийчоьнан ши эскархо а вуьйш. ГӀадужу беттан 6-чохь Агуев Рустамна совгӀат дечу хенахь цуьнан вешин ИсмаӀилна Нохчийчоьнан турпалхо цӀе елла.